Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivanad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 ari. Yasodanandana Braja Janarajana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 . Yamuna Tira Vanachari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 . Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Gopi Jana Vallabha Girivanadari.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  Yasodanandana Braja Janarajana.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  Yamuna Tira Vanachari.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  Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada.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  Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada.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  Itai Gaur Premananda Hari Hari Bo. Good morning to everyone. Mina Ohayo gozaimasu. Today we're on 17です。 17 です。
Nashta Preshu Bhadreshu Preshvadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavat Utama Sloke Bhagavati Tamasloke Bhaktir Bhavati Naistiki. Bhakti Bhavati Naishtiki. By regular attendance in classes on the Srimad Bhagavatam シリマド・バガバタムのクラスに定期的に出席することで、 and by rendering service to the pure devotees, 純粋な敬愛者に仕えることで、 all that is troublesome to the heart is almost completely destroyed. 心の中にあるさまざまな問題はほぼ、崩壊されるであろう。 And loving service unto this personality of Godhead, 最高人格出身への愛の奉仕によって、 who is praised with transcendental songs, この人は超越的な歌によって称えられている人です。 is established as an irrevocable fact. He's established. Loving service to Godhead is established in the heart. その最高種への敬愛の奉仕というものが心の中にしっかりと固定されるようになるでしょう。 Yeah, so all that is troublesome is destroyed and loving service is established. 心の中の問題がすべて破壊されて、そして神への愛という神への愛の奉仕が心の中に固定されるようになるでしょう。 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Text 17, Chapter 11, Canto 7. シューマド・バガバタム第7巻11章、今日は17節です。Narada Muni is speaking to Maharaj Yudhisthira. ナラダ・ムニがマハラジ・ユディストラにお話をしています。 The title of the chapter is The Perfect Society. この章の、タイトルは完璧な社会というタイトルです。 Four social classes. 4つの社会階級。 Translation of text 17. じゃあ17節の、翻訳をお願いします。はい。 Except in a time of emergency, lower persons should not accept the occupational duties of those who are higher. When there is such an emergency, of course, everyone but the Kshatriya must accept the means of livelihood of others. 翻訳です。緊急時を除いて、身分の低い人は、身分の高い人たちの職業的義務を受け入れてはなりません。もちろん、緊急なことがあるときは、クシャトリヤ以外の人は誰でも、他の身分の人の生計の手段を受け入れてもよいのです。はい。Word for word. Jaghanya. Low person. 低い人。Na. Not. 何々でない。Utaman. は High. い。高い。Ritim. Retain Means of livelihood. means of livelihood. 生計の手段。Anadapadi. Anapadi. When there is a social upheaval, 社会的大変動がないとき。budget. Budget. One may accept. Makes 受けてよい。 Nara. Nara. A man. Man. 男。 Rite. Rite. Accept. 期待する。 Rajanyam. The profession of the Kshatriyas. The profession of the Kshatriyas. クシャトリヤの仕事。 Apatsya. Apatsu. Apatsu. At times of emergency. 緊急時に。 Sarvesham. Salvation.
of everyone in every status of life. Everyone in every status of life. すべての階級のすべての人。 Api, Happy, certainly. certainly. 確かに。 Sarva sa, Sarvasa. of all professions or occupational duties. Duties. すべての職業、あるいは職業的義務。 Okay, verse. Jaganyo no tamam vritim Jaganyo natamam vritim. anapadi prajanara Anapadi bhajanara. vrite rajanyam apatsu Vitirajanyam apatu. sarvesham api sarvasha Sarvesham api sarvasha. Jaganyo no tamam vritim Jaganyo notamam vritim. anapadi prajanara Anapadi bhajanara. Rite rajanyam apatsu Vitirajanyam apatu. sarvesham api sarvasha Sarvesham api sarvasha. Jaganyo notamam vritim. Anapadi bhajanara Anapadi bhajanara. Vitirajanyam apatu. Sarvesham api sarvasha Sarvesham api sarvasha. Jaganyo no tamam vritim Jaganyo notamam vritim. Anapadi bhajanara Anapadi bhajanara. Rajanyam apatu Vitirajanyam apatu. Sarvesham api sarvasha Sarvesham api sarvasha. Chaitanya Mangala-san. はい。 Itai. ジャ Dozo. ガジャガンニョのジャガンニャノタナブリティン Jaganyo no tamam vritimアナパディバジェナラハ Anapadi bhajanara. リッテラジャヤマアパツ Rite rajanyam apatsuサルベサマアピサルバシャハ sarvesham api sarvasha. Purport. The occupational duty of a Brahmin should not be accepted by persons in lower social orders, especially Vaishyas and Sudras. ブラフマナの職業的義務は低い社会階級の人たち、特にバイシャやシュードラの人が受けてはならない。 For example, an occupational duty of the Brahmin is to teach Vedic knowledge, but unless there is an emergency, this professional duty should not be accepted by the Kshatriyas, Vaishyas, or Sudras. 例えば、ブラフマナの職業的義務は、ベーダの知識を教えることであるが、緊急時でなければ、この職業的義務は、クシャトリア、バイシャ、あるいはシュードラによって受け入れられてはならない。Can you look up the verse where Rupa Goswami explains how quotes from the Bhagavatam how by initiation, just as bell metal is changed, just as bell metal can be changed to gold, one can become a Vaishnava. Even a Kshatriya cannot accept the duties of a Brahmin unless there is an emergency. And then, even if he does so, he should not accept charity from anyone else. 緊急時でなければ、クシャトリアでさえブラフマナの義務を受けることはできない。そして、たとえそのようなことをしても、誰からも施しを受けてはならない。Sometimes Brahmins protest against our Krishna consciousness movement
for creating brahmanas from Europeans, or in other words, from Malechas and Yavanas. ヨーロッパ人や、つまり言い換えれば、メレッチャやヤバナをブラフマナにしていると、ブラフマナたちは、ヘイ・クリシュナ式運動に異議を申し立てることがある。This movement, however, is here. This movement, however, is here supported in Srimad Bhagavatam. しかしながら、この運動は、シュリマッバガバタムのこの箇所で支持されている。すいません、この指示はちょっと間違って、サポートだから、漢字が間違ってます。At the present moment, society is in a chaotic condition, and everyone has given up the cultivation of spiritual life, which is especially meant for the Brahmins. 現時点で、社会は混沌の状態で、すべての人は精神生活、特にブラフマナのための精神生活の育成を放棄している。Because spiritual culture has been stopped all over the world, there is now an emergency, and therefore it is now time to train those who are considered lower and condemned, so that they may become Brahmins and take up the work of spiritual progress. 世界中で精神的文化が中止しているので、今や緊急時である。だから、身分の低い、そして非難されるべきと考えられる人たちがブラフマナになり、精神的進歩の仕事をすることができるように訓練する時である。The spiritual progress of human society has been stopped, and this should be considered an emergency. 人間社会の精神的進歩は中断されている。このことは緊急時であると考えられる。Here is solid support from Narada Muni of the movement known as Krishna consciousness. クリシュナ意識として知られている運動のナーラダムリからの強力な指示がここに示されている。はい。Om Agana Tamirandasha Gnanjana Salakaya Chaksum Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Offer my respectful obeisances unto my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. 私は私の尊敬の礼を私のスピリチュアルマスターである A.C. バクティベダンタ・シュリーラ・プラバパータに捧げます。I was born in the darkest ignorance, 私は無知の暗闇の中に生まれました。 and my spiritual opened my eyes with the torchlight of knowledge. 私のスピリチュアルマスターは私の目を知識という光で開けてくれました。 And I offer my respectful obeisances to all the assembled Vaishnavas. 私はここに集まったバイシナバの皆さんに尊敬の礼を捧げます。 May all living beings be happy. すべての生命体がハッピーになりますように。 May all living beings be free of suffering. すべての生命体が苦しみから出られますように。 And may all living beings come to know the joy of being and their relationship with the Supreme Being. すべての生き物が自分の存在とそして主との関係に喜びを見出すことができますように。 Next page. Can you look up that verse from the Hari Bhakti Vilas? Okay, I'll check. Okay. So in these verses, Narada Muni has been describing the duties of the four classes of men, and how if there's an emergency, sometimes how one group can take up the duties of another group. でこの説の中でナラダムにはその4つの階級の義務ということについてお話ししており、そしてでももしその緊急事態があったならば、他の階級の人が別の階級の人の義務というものを受け入れることができるというふうに言っています。And it's also been previously mentioned, for example, how a Kshatriya
he can engage in all the activities that a Brahmin engages in. で、前にも言いましたけれども、そのクシャトリアというのはブラマナの義務を受け入れることもできる。Like studying the Vedas, 例えば、ベーダを勉強したり、 performing religious activities, 精神的な活動をしたり、 giving in charity, 寄付をあげたり。 but he can't accept charity. しかし、クシャトリアというのは自分でその施しをもらうことはできない。So that's something that a Brahmin can accept charity, but a Kshatriya can't. だからブラマンっていうのは寄付をもらうことができる。でもクシャトリアはその施しをもらってはいけない。And also, it was mentioned previously, yesterday's verse, how a Brahmin, he actually can engage in some of the activities that a Vaishya engages in. で、昨日の説ではブラマンたちもバイシャの義務を行ってもよいというふうにも書かれていました。Right, like if he's given land, で、例えば土地をあげたり、 he can cultivate it. で土地を耕したり、 If he's giving cows, でもし牛をもらったら、 he can take care of it. でも牛の面倒を見たりしてもいいと。Or he can trade them for something else. あるいは他のものと交換してもいい。 But he can never work for someone like a Sudra. しかし、その例えばスードラのような人たちのために働いてはいけない。So there is some crossing over between the duties, but there are some exceptions. だからその義務という点において、その交換したりとか、他の人のものをやったりいいとかっていうこともありますけれども、例外もちゃんとあるんですね。So sometimes Kshatriyas perform some activities at the Brahmins, で、クシャトリアはブラマンの義務をやることもあるし、 except they can't receive charity. まあ、そのチャリティーはもらえないけれども。 And it may be seen that a Brahmin is engaging in some of the activities that Vaishyas do. で、ブラマンたちもバイシャの活動をしたりすることもあります。 But he can never work for someone. でも、他の人のために働くということはしてはいけない。 And like it was mentioned yesterday, if somehow or other no one gives the Brahmin charity, で、昨日の説にも書いてありましたけれども、もし誰かがね、そのブラマンのために誰からもそのチャリティーをもらうことがなかったら、ブラマンが he doesn't have any land それ土地もない、 or cows, 牛もない、 then he can never beg. そしたら、he cannot beg Yeah, で物乞いをしてはいけない。 Brahmins are not allowed to beg. ブラマンは絶対に物乞いをしてはいけない。 But if they go to the rice field and there's some grains of rice on the ground, they can take those. でも田んぼに行って、そのお米の粒が落ちていればね、それを拾うことはできる。 So a Brahmin can accept charity, but a Kshatriya can't. で、ブラマンはチャリティーをもらうこと、施しをもらうことはできるけれども、クシャトリアはもらうことはできない。 But a Brahmin can never beg でも、 for ブラマンは things 絶対物乞いをしてはいけない。 or work for someone else. あるいは他の人の下で働いてはいけない。 He has to remain independent of others, but dependent upon God. で、自分ってやっぱりその生計という上では独立していなくてはいけなくて、神に頼って生きていかなければいけない、ブラマンたちはね。 But now this verse today mentions that this is normally how the society would function. で、そういうのは普通の、まあ、その社会がね、の状態であったらそういうふうにやっていかなきゃいけないんですけれども、 Right, when everything's working properly. で、全てのことがこううまくちゃんと働いている状態。 But today's verse says that when there is an emergency で、今日の situation, 説ではね、その緊急事態が起こったらということが書かれています。 for one reason or another, the society isn't able to function. まあ、そのいろいろな理由で、その社会全体がうまくいかない状態があると。 Just like in times of war 例えば戦争の時ですね。 or in the times of famine あるいはその飢餓の時。 or extreme emergencies, earthquakes. じゃあ地震があってね、非常に大きな緊急事態がありましたよね。 And at that time, the structures of society become damaged. で、そういう緊急事態になると、その社会の機構というのがダメージを受けます。 So then there are exceptions to all these rules. だからそういう時には、
こういうさまざまな規則があるけれども、その例外というものが認められるということなんですね。So, except in time of emergency, lower persons should not accept the occupational duties of those who are in a higher position. で、その緊急時以外は、その階級の低い人がより高い人の義務というものを受け入れてはいけない。So, unless there's an emergency, a Kshatriya shouldn't engage in shouldn't accept the position of a Brahmin. 緊急事態でなければ、クシャトリアたちがブラーマンの義務を受け入れてはいけない。But even if he does, it's mentioned here, even in an emergency, he shouldn't accept charity. でも、そういう状態であっても、その緊急時にブラーマンの義務を受け入れる、そういう状態であっても、決してカシャトリアは施しを受けてはいけない。When there is an emergency, でそういう緊急の状態であれば、a Kshatriya can accept other means of livelihood. クシャトリアは他のその設計の方法、手段というものをね、とってもいいと。Except receiving charity. でも、施しは受けられない。And so Prabhupada says that this verse is actually the proof in the Bhagavatam of the validity of the Krishna consciousness movement. で、プラブパーでは、この説というのは、そのクリシュナ意識というものがその正しいものであるということをね、証明しているその説でもあるというふうに言っています。So we may say, or some may say, or let's put it this way, the Varnashram Dharma system has become degraded. で、そのバルナーシュラムの制度というのは、もうちょっと堕落してダメになってきているという人もいるかもしれません。As we were discussing yesterday, modern people have a misconception about the Varnashram system. で、昨日もお話ししたように、その現代の人々というのはバルナーシュラムの制度について誤った考え方をしています。Because it degraded into a caste system that was based on birth. それはその自分がどういう家に生まれたかというカースト制度というものに変わっていってしまっているからです。But actually it's based on qualities. でも本当はその人の持っている資質によって決められるべきです。But even accepting that, some people criticize Prabhupada for initiating those who are even outside the Vedic system, initiating them and giving them a Brahmin initiation, making them Brahmins. で、そういうことを考えたとしても、そのプラバパダがそのヨーロッパ人とかね、その要するにベーダの制度の外にいる人たちですね、そういう人たちに入門を与えて受け入れ、そしてその人たちにブラマンの資格さえも与えているということについて非難されました。Because even in the Vedic system, one in a lower position isn't expected or is prohibited, really, from accepting the occupational duty in a higher position. で、ベーダのシステムの中では、より低い階級の人のその決められた義務というものがあるのに、その人が高い階級の人の義務というものを受け入れるということが禁止されているからです。So people may criticize and say, these persons born in America and Europe and other countries, they're addicted to all kinds of sinful activities. They're not even Sudras. で、だからそういう人たちはね、そのアメリカ人とかヨーロッパ人とか他の国々に生まれた人たちというのは、もうスードラでさえもない、そういうキャストの外にいる人たちだというふうに非難しているんですね。So how can you make them なんで Brahmins? そういう人たちがブラマンになってなることができるんでしょうか。 So it says in this verse, if there's an emergency こ situation, の説ですの緊急事態があったならば、 there's exceptions to this rule. その規則に例外が適用するというふうに言われていま That a す。 person in a lower position で、そのより低い階級の人が may have to accept an occupation in a higher position. 高い階級の人の義務を受け入れることもあると。 Did you find a verse? Yeah. Saribhakti Vilas 2:12. So, can I see that?
We lost directly. Okay. What is it? So there's a verse from the Hari Bhakti Vilas written by Sanatana Goswami. でサナタナ・ゴースワミが書いたハリバクト・ヴィラサからの一節があります。Which is Yata Kanchatanam Yati Kam Sham Rasa Vinanata Tata Diksha Vidanena Dvijat Vam Jayate Nrinan. He says, just as bell metal can be turned into gold when treated with mercury, ベルメダルって真鍮だよね。真鍮がその水銀と混ざると金になることができるように、a disciple initiated by a bona fide guru 権威あるグルによってイニシエーションを受けた弟子というのは、immediately attains the position of a Brahmin. 直ちにブラマンの地位を獲得することができます。So as far as at the time of Diksha or initiation, イニシエーションの時に、a bona fide guru 権威あるグルが can give the chance to a disciple 弟子にその機会を与えてあげることができる。to become a Vaishnava and a Brahmin. バイシュナバのブラマンになる機会を与えてあげることができる。He can be elevated by the instructions of the guru. そしてグルの教えによって高まることができる。And if he follows those instructions, he can be elevated in consciousness. で、その指示に従うことによって意識を高めていくことができる。And Prabhupada has explained that our material body now becomes which is called a deha. で、私たちのその物質の体というのをデーハと言われますけれども、becomes a sadhaka deha, それがサダカデーハになる。which means a practice body. それは修練の体という意味ですね。Sadhaka is one who practices. サダカというのはその修練する人という意味です。A devotee practitioner. それはディボーティーの修練者。And by the influence of the Hare Krishna mantra ハレクシナマントラの影響によって、and engaging the senses in Krishna's そ service, して感覚をクリシュナへの奉仕に使うことによって、the body and the mind become purified. 肉体も心もマインドも純化されます。 Yeah, 浄 when- 化されます。 and this is very practical, actually. これは非常に実践的な方法なんですね。 As soon as we are initiated by a bona fide spiritual master, 権威あるスピリチュアルマスターによって入門を受けるとすぐに、 which really it begins at the time of taking shelter. それはその入門を受けるというのはどこから始まるかというと、そのスピリチュアルマスターの保護を受けた瞬間から始まるんですね。 This is Bhajana Kriya. バジャナクリアと言います。 Shraddha Sadhu Sangha Bhajana Kriya. So first we have faith, まず最初に信念がある、信念を持つ。 somehow or other, if we have faith that I am not God, that God is supreme, でなぜかその自分は神ではない。で、神こそが最高のものだという、そういう信念があれば、 which is quite an advanced position. でそれはもうすでにね、非常にその高まった段階でもあります。 Even if one is materially addicted. でたとえその人が物質的にその酔いしれていたとしてもね、 More advanced than the impersonalist. で非人格者よりもずっと発展している立場ですね。 Because the impersonalist actually has some resistance towards God. で非人格主義者というのは神に対して反抗する心を持っている。 But one who has received faith, the seed of faith in God, しかし神に対してその信念というもの、その信念の種を持っている人というのは、 that resistance is now そ gone. の反発心がなくなります。 He wants to serve the Lord, even though he may be
materially contaminated. 物質的に物質的な汚れがあったとしても、その神に仕えたいという気持ちが出てくる。So one begins chanting the holy name でそこで聖なる皆を唱えることができるようになるんですね。 with some feeling, でそのフィーリングを持って唱えることができる with ようにな some る。 appreciation, そして感謝の気持ちを持つことができる。 and then wants to associate with sadhus, becomes eager to awaken in spiritual life. そして精神的なその生活というものに対して目覚めたいと思うようになるね。そういう人たちに使いたいと思うようになる。 And then amongst those sadhus that he's associating with, he may be attracted to a particularly advanced で、そういうサドゥたちのその交際の中で、その特定な人のその人にね、こう惹かれるようになってくる。and wants to seriously take up spiritual life. そして真剣に精神生活をしていこうというふうに思うようになる。Wants to surrender to the Lord through guru. そしてグルを通して主に身を委ねようと思うようになってくる。That's called bhajana kriya. それがバジャナクリアと言います。You accept someone as your guru. で誰かを自分のグルとして受け入れるということです、 So ね。 even before initiation, 入門というその正式な過程を踏む前に、 when one develops faith in a particular teacher, その特定の先生にその先生への信念が湧いてきたならば、 which comes about through hearing. でそれはその人の言葉を聞くことから出てきますね、その信念というのは。 This is how it should come about. でそういうふうに信念が出てこなきゃいけない。 That's why we stress so much guru neutrality. だからこそそのグルの中立性ということを強調するんですね。 Because if someone takes shelter of a guru just based on popular vote, だからそのグルをね、その人気投票でもってそのグルを決めたんだったら、 this is not helpful actually especially for the student, その弟子にとってね、あまり助けとはなりません。 because they're not making their choice of guru for the right reason. だから正しい理由を持ってグルを選んでるわけではないから。 So, and Jiva Goswami, he tells us there's 3 reasons why you should not accept the で guru. 千葉ゴスワミはそのグルをこういう理由で受け入れてはいけないという3つの理由を挙げています。 You shouldn't base your decision based on social pressure. で社会的なプレッシャーによってグルを選んではいけない。 Everyone here has this particular みん guru, なこういうグルを持ってると。 and I want to fit into this で group. 私もこのグループの中に一緒に属したいために、 And they're saying he's the best. でみんなはこの人が一番いいよと言ってくれてる。 So based on that, I choose this で person. そういうことを基本にしてこの人を選んだ。そういうのは良くない。 But previously, we had the zonal guru system after Prabhupada left. で right? 昔はね、プラバパートが亡くなった後に、そのゾーンによっておのおののグルがいるという、そういうシステムがありました。 Yeah, so the choice, one making the choice of guru at that time wasn't based on faith, it was based on location. だから昔そのグルを選ぶその選択肢の基本というのは、その人がその人に対するその信念が持ってるか持ってないかということじゃなくて、そのロケーションによってね、地域によってグルを選ばなきゃいけなかった。This isn't so much an issue here in Japan, but Jiva Goswami says you shouldn't choose your guru based on heredity or family situation. で日本ではあんまりこれは問題ではないと思いますけれども、その家系によってね、その家にあるグルというものがいて、それ家のグルだからといってグルを選んではいけない。So families in India, sometimes they have family gurus, right? Like a family doctor. で、インドの家庭ではやっぱりその家庭のグルというのが、その家の家系のグルというのがいてね、普通の日本で言えばそのね、お家にの人たちの全部面倒を見るお医者さんがいるような感じにグルがいたんですね。And then third reason, Jiva Goswami says you shouldn't choose your guru based on ecclesiastical concerns or institutional concerns. で、もう一つジバゴスワミがおっしゃってるのは、その組織のね、意見によってグルを選んではいけない。Right? In other words, ISKCON says this person's a guru.
で、イスコンがね、この人がグルですと。He has the guru stamp. でグルというね、スタンプがちゃんと押されてる。That's important. もちろんそれは重要なことですけれども、 But that isn't a reason why you should choose で someone. もそれを理由にして、だから私はこのグルを選んだということになってはいけない。You should choose someone who you actually have developed faith in. だから自分がその人に対する信頼感というもの、信念というもの、それが発展していって、初めてその人をグルとして受け入れなければいけない。Prabhupada says, why take initiation from someone who you don't believe can help you? で、相手の人が自分のことを手助けすることができないと思うんだったら、なんでその人からね、入門を受けるんでしょうかと、プラブパーと言ってましたね。But if we hear from someone でも、誰かの話を聞いて、and their teaching actually helps で us, その教えが自分の助けとなったとしたら、 then that's how our faith develops. そうやってその信念と信頼というものがね、高まっていくわけです。 So we have to give new people the time and the space to hear from different gurus. だからそう新しい人にはその時間とそのスペースを上げてね、でその自分がどのグルーに対してそういう信念をね高めていくことができるかというそういうものを与えていかなきゃいけない。 So that they can develop faith. そうやってその新しい人の信念が高まっていくんですね。 Otherwise, if they choose someone they don't really have faith in, they may have trouble in the future. で自分が信念を持っていない、信頼を置いていないグルを選んでしまえば、後々になってね、トラブルが起きる元となるでしょう。 Yeah, it happens. そういうことはもうありましたよね、よく。 And so, we have an institution that's dedicated to spreading the teachings of Srila Prabhupada and Lord Chaitanya. So we have to cooperate in such a way that new people can naturally develop faith. だからそのプラバパーダやチェタニャマハプラプの教えを広めるこういう制度があるわけですから、その新しい人たちに自然とね、その信頼する気持ち、信念というものが湧いてくるようなやっぱり場所をね、提供してあげなきゃいけない。And so Prabhupada said that when he met his spiritual master, で、プラバパーダがおっしゃったのは、自分がスピリチュアルマスターに会った時には、during their discussion, でそのお話をしてたんですけれども、Bhaktisiddhanta convinced Srila Prabhupada that what the world needed was Krishna Bhakti. でバクティスダンタはプラバパーダにね、今この世界に必要なのはね、クリシュナ・バクティだということをもう納得させたんですね。And by Bhaktisiddhanta's words, Srila Prabhupada's faith was awakened. そしてバクティスダンタの言葉によってプラバパーダの信念が目覚めた。And at that time, Prabhupada said he accepted で、 Bhaktisiddhanta プラバ as パ his ーダは guru. その時 in his heart. に自分の心の中に、この人こそ私のグルだなというふうにバクティスダンタを受け入れたわけです。 And then 11 years later, he got initiated. そして11年後に正式に入門を受けました。 But the relationship began the moment he took shelter. でもスピリチュアルマスターとの関係というのは、そうやってその先生の言葉を聞いて、自分はこの人に服従したいと思う、その時から始まったんだと。And so when we take shelter and then we begin to follow the instructions of the guru, そしてグルの保護を求め、グルの教えに従って、 for us chanting 16 rounds and That's the following the idea. four regulated Yes. principles, 私たちにとってはその16種唱えて4つの規則に従うということですけれども、 the mind and the body actually begin to change. で、マインドもそれから体もね、変わり始める。 So 本 now 当に実際に変わり始め we る。 have a sadhaka deha. で、定かではという体になっていくんですね。 So even if we're from a lower birth, だからたとえその生まれがたとえ非常に低いものであったとしても、 by taking initiation from a Vaishnava guru, バイシュナバのグルから入門を受けることによって、 we are elevated in consciousness 意識が高まっていくわけです。 and can take up the position of a Brahmin. そしてブラマンの地位にまでつくことができる。 Of course, Prabhupada wanted us to really become Brahmins. でもちろんプラバパーダはね、私たちがその質的に本当の意味でのブラマンになってほしいと思っていらした。 One devotee tells a story that
he was about to get Brahman で、 initiation あるディボーティーがこういう話をしてくれました。もうそのブラマンの入門を受ける直前だったんですね。 in LA. ロサンゼルスで。 And Prabhupada saw that this devotee hadn't cut his fingernails. で、パラパドはそのディボーティーの爪がね、ちょっと長いのを見つけちゃったんですね。 Which is a sign of で、 uncleanliness. それはやっぱり不衛生な、不潔な状態ですね。 So, yeah, we have a saying in English, cleanliness is next to godliness. で、英語ではね、その清潔さは、神の意識の次に続く大切なものだっていう言い方があるんですね。 Yeah, so, how we look externally and how we live in our environment reflects our consciousness. だからどういうふうに自分のね、その体を保っていくか、どんな状態のところに自分が住んでいるかっていうことは、自分の意識というものを反映するものなんですね。 Yeah, so if one's consciousness is very disturbed internally, で、その人の意識が内面的に非常に困惑したものであったとしたら、 their hair will be sticking up all over the place. で、髪の毛もね、ちゃんとしてない。 Their body won't be clean. で、体もちゃんときれいに。 Their breath will stink. で、息も臭い。 And the room they live in, stuff will be scattered all over the place. で、その人の住んでる部屋もね、もういろんなものがぐちゃぐちゃになってる。 So Prabhupada, he wasn't going to initiate this devotee just because he had long だか fingernails. らプラババーはそのディボーティーがね、爪が長かったために入門を上げないかということも考えたらしいです。 Of course he did, but the devotee also went and cut his fingernails. でもちろん、最終的にはちゃんと入門をさせてあげたんですけれども、そのディボーティーはちゃんと爪を切らなきゃいけなかった。 So therefore, Prabhupada, he divided the initiation process into two. で、プラババーはその入門だから入門のその過程というのを2つに分けたわけですね。 So first, the person had to follow the four regulated principles and chant 16 rounds at least for 6 months. で、最初は少なくとも6ヶ月間、16週唱えて4つの規則に従わなければいけない。 Then they could get first そう initiation. すると、最初の入門を受けることができ And ま if す。 they could do that for another 6で、 months, それを6ヶ月間すると、 then they could receive Brahman ブラマン initiation, のイニシエーションを受けることができる。 which is the actual initiation. そのブラマンの入門というのが本当の意味での入門だ。 There's Vaishnava initiation で、バイシナバイニシエーション、バイシナバの入門と and Brahman ブ initiation. ラマンの入門というのがあり And ます。 Prabhupada merged them into one. で、プラバパってそれを一つにしたんですね。 So we've always received our Vaishnava Gayatri mantra that's coming from Lord Brahma. で、その私たちが受けたガヤトリマントというのは、そのブラマンから来ているもので It's す the ね。 Gopal Gayatri mantra. ゴーパラガヤトリマントラです。 That's the mantra of our disciplic それ succession. は私たちの指定継承のマントラです。 So ガヤトリマントラですね。 like Narottam Das Thakur, で、ナロタマダスタクーラは he wasn't a Brahmin, ブラマンではなかった。 but he was initiating Brahmins. He was initiated by Brahmins. He was initiating Brahmins でも彼は入門を授けることのできるブラマンであった。 into bhakti, バクティにね、その人、弟子を入れることができた。 which the Brahmin community was very upset about. で、だからブラマンのそのコミュニティは非常にそれに対して反抗心を見せたんですね。 And actually, at that time, the Brahmins were taking Vaishnava initiation and taking off their Brahmin threads because they were transcending all the social classes altogether. で、その時にそのブラマンたちは入門を受けた時にその聖なる糸をね、みんな取り外したんですね。で、why? Because they were transcending material その物 designations 質的 altogether. にこの人がブラマンだ、この人がね、こうだって言って、その糸をもらうっていうのは物質的な考え方だと言って、そういう考えに反発してみんなブラマンの糸を捨てちゃったんですね。 Right. Lord Chaitanya said, I'm not a Brahmin, I'm not a チ Kshatriya, ェイタネシは私はブラマンでもない、シャトリアでもない、 I'm not a Vaishya, バイシャ I'm で not も a ない、スードラでもないと言いましたよね。 I'm not a Sudra, I'm not a householder. 私は生態者でもない。
Naham Vipro, Nacha Nara Pratir Napi Vaisho Nasudro, Naham Varni, Nacha Griha Pratir No Vanasto Yatirva, Kintu Projan Nikila Paramananda Purnamritabje, Gopi Bhartar Padakamoli, or Das Das, your Dasa. I'm not a Brahmin. 私はブラマンではない。 I'm not a シ Kshatriya. ャチュヤではない。 I'm not a バイシャで Vaishya はない。 or a スー Sudra. ジュラではない。 Nor am I a Brahmachari, ブラマチャリでもないし、 a householder, 生体者でもないし、 a バーナ Vanaprastha. プラスでも Or a ないし、 sannyasi. サニヤシでもない。 I identify myself only as a servant of the servant of the lotus feet of Lord Krishna. 私はシュクリシュナの蓮華の宮師のに仕える召使いの召使いの召使いであると。 Who's the maintainer of the gopis. そしてその人はゴーピーたちを維持している人でもある。 He is like an ocean of nectar, そして甘露の海でもある。 and he is the cause of universal transcendental bliss. そして宇宙の、超越的な喜びでもある。喜びの源でもある。 He is always existing with brilliance. そしてその光り輝いて存在している。 So that was the mood at the time of Narottam Das Thakur, and it continued for a long time. で、ナロタマダスタクーラの時代にはそういうムードを持ってたんですね。 But それが then 長い間ちょっと続いた。 the Sahajiya movement began, でもそこからそのサハジャの運動が始まったり、 and people were taking Vaishnavism cheaply. でそのバイシナバの主義というものを非常に安っぽく考えられるようになってしまった。 So, in order to show the society that Vaishnavas were actually more elevated than a Brahmin, で、そのバイシナバというのはブラマナたちよりももっとね、その高い位置にあるということを社会に示すために、 and through initiation, even a low person could be elevated そ to し the て status of a Vaishnava. そしてその入門というものを通じて、階級の低い人たちがブラマナよりもさらに高い状態にまでね、Because, 高まることができるということを示すために、 as we discussed, Brahmin means one who knows Brahman, who's realized Brahman. でブラマンというのはそのブラマンの悟りを持っている人という意味ですから、 And then he manifests the qualities of cleanliness, で truthfulness. そこでその正直さとか清潔さとかというそういう特質をちゃんと持っている人のことを言います。 But a Vaishnava has realized that Krishna is para Brahman. でバイシナバというのはクリシュナはパラブラマンだということを悟っています。 So the Vaishnavas not only realize that they are Brahman, but they're the servants of Param Brahman. でバイシナバというのはそのブラマンの悟りがあるだけではなく、そのパラブラマであるということも悟っています。 And so the good qualities manifest in a one who is actually becoming a Vaishnava, バイシナバになると、おのずからそういう意志というものが出てくる which は is ず。 which outwardly will be manifest as cleanliness, truthfulness, でまあ、 humility. 外面的にはね、その謙虚さとか清潔さとかそういったものですけれども、 So then Bhaktisiddhanta, when he initiated people, he started giving them the Brahma Gayatri mantra, which is the mantra chanted by Brahmins. そしてバクティ・セダンタ・サラスワティが入門を授け始めたときに、ブラマ・ガヤトリ・マントラというものをまた上げ始めたんですね。 That's why we call it Brahman initiation. だからその時にブラマン・イニシエーションというのはそういう意味で言います。 But devotees sometimes misunderstand it. で、ディボーティーはその辺はちょっと誤解している節がありますね。 Because it's actually two initiations. で、その本当は2つの入門がある。 It's Vaishnava バイ initiation シナバ入門と、 with the Gopal Gayatri mantra. でそれはゴパラ・ガヤトリ・マントラを使ったイニシエーション And です。 it's Brahman initiation because we're receiving the Brahma Gayatri mantra. で、ブラマン・イニシエーションというのはブラマ・ガヤトリ・マントラをもらうからね。 And so Prabhupada, he wouldn't immediately give Brahman initiation. He wanted to make sure that devotees were purified and that they were going to follow Krishna consciousness for the rest of their life. だからプラブパートはそのディボーティーにすぐにはそのブラマンの入門というのを与えなかった。その自分の弟子たちがずっとこのクリシュナ意識を続けて一生涯続けていくというその確信を持ってね、そしてそのブラマンの質を持って初めてその2段目の入門を与えたわけですね。And so he called first initiation probationary. 最初のイニシエーションというのはその
検査機関っていうかね、その人を観察機関 Just like when you get hired at a company. で、会社で働くときもそうですね、雇われる前に、You might be, you might be on probation for a year. で正社員になる前に、やっぱり1年間ぐらいね、そうやって観察期間があるかもしれない。Before they make you a permanent employee. でそして初めて正社員になることができる。Then after you're a permanent employee, you get all the benefits, right? で正社員になるといろいろなそのベネフィットをもらえますよね。And you can't be fired for no reason. でちゃんとした理由がないとクビになることもない。And so Prabhupada has said that the first initiation is probationary and second initiation is the actual initiation. 最初の期間というの、最初の入門というのは、その観察期間のための入門であって、本当の入門式は2番目の入門式ですというふうにおっしゃいました。And so today's verse supports Prabhupada's choice, really, to give Brahman initiation to those who are outside the Vedic system and from degraded backgrounds. で今日の説はそのプラバパートがそのベーダの制度の外に住んでいた人たちにもそのブラマンのイニシエーションを上げてブラマンにしてくれることができるというね、そういうプラバパートが選んだ道というのをサポートしている説ですね。Because this verse says that in an emergency, those of lower birth or lower position, shouldn't say birth, but those who are in a lower position by quality, by nature, can take up the occupation of a Brahmin if there's an emergency. で、その中で、その非常事態になったならば、たとえ低い、意識的に低い、ね、そういう人たちであったとしても、より高いその段階にいる人たちの義務を行うことができるというふうに言われています。So people may say, well, where's the emergency? でじゃあ、その非常事態っていうのは一体どういうことなのかという人もいると思います。So in the purport, Prabhupada defined the emergency. で、解説の中でその非常事態はどういうことかということをプラブパートは Does 説明してい anybody ます。 remember what Prabhupada said in プ the ラブパート purport? この解説の中でどういうふうに言ったか覚えてますか？ He explained why there's an emergency. なぜそういう状態が非常事態と呼ばれるのかということね。It's near the end of the paragraph. 文章の終わりの方に書いてありますね。 Prabhupada says, because spiritual culture has been stopped all over the world, there is now an emergency, and therefore it is now time to train those who are considered lower and condemned, so that they may become Brahmins and take up the work of spiritual progress. その精神的な文化というのが世界中で止められたために、今はその非常事態なんだと。でだからこそこの、低い段階にある人、あるいはその非難されるような人たちであったとしても、より高い状態になるように精神的な発展ができるように、このブラマナになってそういうトレーニングを受ける時期でもあるというふうに言ってるんですね。So Prabhupada reasoned that if he could create an actual class of Brahmins, だからプラバパットのその理由というのは、本当の意味でのブラマンの階級を作ることができれば、not by formality, ただその正式にね、形式的にそういう階級を作るということではなくてね、 but if he could actually raise the consciousness of a few people, 何人かの人の意識というものを高めることによって、they could guide and revive ブラマンの階級ができ spiritual れば、 practice for the masses of people. もうその普通の人たち、一般の人たちの意識を高めるために、そしてその人たちをに指導をね、与えて、アドバイスを与えるために、そういうクラスの人たちをね、作るっていうのがプラバパートの考え方だったんですね。So later on, Prabhupada also, he wanted us to really become Brahmins, だから後にもね、そのプラバパートは私たちに全員ね、ブラマンになってほしかった。 to realize Brahman and Param Brahman. で、ブラマンやパランブラマンを
ちゃんと悟ってほしい and と思ってた。 exhibit the qualities of a Brahmin, そしてブラマンの質をね、ちゃんと自分で表していかなきゃいけないように。 and to teach others about Krishna そして他の人々にクリシュナのことを教えていけるようにと思ってたんですね。 and about how to awaken spiritually. で精神的にその目覚める方法というのを教えられるようなそういう人になってほしかった。 So those have received second initiation, で2度目の入門を受けた人というのは、 they're responsible to really represent their spiritual master 自分のスピリチュアルマスターのね、代理人になる責任がある。 and to develop the qualities of a Brahmin そしてブラマンの質を高めていく責任がある。 and to be very faithful to their spiritual そ master. してそのスピリチュアルマスターにその信頼を置いて忠実になるね、責任がある。 Otherwise, all those who criticize Prabhupada for initiating people of lower position to a higher position of Brahmin, then they're all going to be right. They're going to say, see, you initiated these low-class people, but look at them, they're still low class. そうでなければね、その最初にプラバパードのことを非難したそんな低い人がね、そのより高い段階のブラマンになってね、そういう入門を与えてって言って批判した人たちが正しいことになってしまいますよね。 Yeah, so when we get second initiation, it's a heavy responsibility. 2度目の入門を受けるということは非常に重い責任を持つということでもあります。 But Prabhupada was seeing, even those he initiated as Brahmins, a lot of them left. で、プラバパードはそのたくさんの人をそのブラマンの入門を与えましたけれども、そこからやっぱりいなくなってしまった人もたくさんいます。 Therefore, he wanted to create an educational system だからこそその教育制度というのをね、ちゃんと作りたかったんですね。 of Bhakti Shastri, でバクティシャストリとか、 Bhakti Vaibhav, バクティバイババとか、 Bhakti Vedanta. バクティベダンタとか、 And he thought that, the Brahmins should at least take Bhakti Shastri first before Brahmin で initiation. そういう制度を作ってね、少なくともブラマンのイニシエーションを受ける前には、バクティシャストラのコースを取らなきゃいけない。 And his plan was that once someone had taken the Bhakti Vedanta, which is like a PhD of spiritual life, で、そのバクティベダンタの制度っていうのは、普通で言えば、その博士号を取るようなもんなんですけれども、 they could begin initiating でそこまで行ったら入門を授けることができ and る。 become gurus. そしてグルになることができる。 Yeah, so he wanted to base our Krishna consciousness movement on really an educational system. だから、プラバパードは、このクリシュナ意識国際協会っていうのは、その教育制度にしたかったわけですね。 Where people actually studied and developed the qualities and then got certified. そして、ここでもって勉強して、そしてその質をちゃんと自分でね、発展させていって、資格を得るという。And ISKCON is still, developing itself, but that's the goal, really. イスコンというのはまだ発達している途中だけれども、そのイスコンのゴールというのはそこなんですね。That's how Prabhupada envisioned ISKCON developing. で、そうやってプラバパートはそのイスコンがそういうふうに発展していくビジョンを持ってた。So according to Hari Bhakti Vilas, even though those who are born in a lower position can be elevated in consciousness by taking initiation from a Vaishnava guru. ハリバクティビラさんによると、そのより低い階級にあったとしても、その人の意識を高めることによって、より高い階級にその人をね、高めていくことができると。So there was this process called alchemy. で、アルカミーっていうのは、It's like a magical process. ちょっと心理的な方法ですけれども、where if through some magic you combine bell metal and mercury, you can create gold. その心理的っていうか、その例えば真鍮とね、水銀が合わさると金になる。化学反応。It's not something that's actually being done. だからそういうふうに、What do you mean being done? Well, no one can actually nowadays
mix bell metal and mercury and create gold. だからその今現在の技術を持って真鍮と水銀を一緒にしても金になり得ない。金にはできない。But there's stories of that happening in the past. そういうことが起こったというね、お話があるということ And ね。 they called it alchemy. それをアルカミーって言うんだけどね。錬金術っていうの Like you can manipulate physical elements and make them something else. だから要するにその金属の中にある要素をね、こう操作してなんか別のものにする。So even one who's born in lower modes can be transformed by association and initiation with a Vaishnava guru. より低いその物質的な質の中に生まれたとしても、そのバイシュナバのグルによってその入門を受けることでその人の質というものが変わることができるということですね。So as followers of Srila Prabhupada, it's our duty to take our initiation seriously. プラブパーダに従うものとして、その入門というものをね、本当に真剣に考えていくということは私たちの義務ですね。And remember that we're his representative. で、私たちはプラブパーダを代表しているんだということをいつも覚えておかなきゃいけない。If the fruit is good, then people honor the tree. でもしその木になっている実がね、すごく素晴らしい、美味しいものであったら、やっぱりその人たちはこれは素晴らしい、いい木だっていうふうに言いますよね。But if the fruit doesn't taste so good, then people don't think well of the tree. でも、その果物が美味しくなければね、この木はあんまり良くないって思うかもしれない。Okay, I went over time, so I'll end そう、 here. 錬金術。Any comments or questions before we end? 感想か質問ありますか？大きな声で。イニシエーションの今日話がありましたけど、バイシナバ、ブラマン。それの、僕もそうでしたけど、最初やっぱり初心者なんで、その自分のグルを判断するときに、劇場や無知の意識が強いので、なかなか正式に自分がその人に信念を持って使えられるということは、汎用式だと変化しますね。だからそういう変化の中で、それだけでやればまた自分の心が変化してしまう。ずっと選ぶということにうまくなる。そういう状態では、一般的にはものすごい多いと思うんです。そういうところを気をつけて、自分の苦労を選んだらいいでしょうか。So, as far as choosing your guru, getting initiation, you are still in a very neophyte stage, so you get a effect of three modes of material nature. So you go up and down all the time. But in that kind of condition, to be able to have faith in certain person is sometimes you do, sometimes you don't. It's not all the time. So how can you be steadily find a faith in that kind of condition? Well, if you associate with devotees, もうそのディボティとの交際の中でね、gradually you begin to learn the science of Krishna で consciousness. クリシュナ意識の科学というのはやっぱりだんだん学ぶことができるようになってくる。And of course, all of the learning is coming from Srila Prabhupada. でもちろんその私たちが学んだことをすべてプラブパードが教えてくださったことですよね。 So already our life is improving because 私 of たちの hearing 人 from 生も him. 向上してる。それはプラブパードの話を聞いたからその自分の人生が向上してるわけですよね。 Right? So all over the world, even people who haven't taken initiation, even those who are not in ISKCON, appreciate what they receive from Srila Prabhupada because his teaching has changed their life. というのはその世界中のいろんな人たちが、たとえその人たちがディボーティーじゃなかったとしても、プラバパーダの話を聞くことによって自分の生活を改善して向上させていくことができる。That's real faith. それが信念ですよね。And the more you hear, the more you want to develop で、 that. 聞けば聞くほどその信念がより深くなってくる。 And then if you meet someone who's representing him and inspiring
you by their teaching and by how they manifest Prabhupada's teaching in their life, you develop faith in by that. そしてその自分がそのいろいろな人と交際している中で、そのある特定の人がそのプラババーダの教えを私の自分が持っている信念をさらに大きくする手助けをしてくれた人で、その人の言ってること、あるいはその人のやること、そういうことを見てね、自分がこう自分の助けとなって自分の励みとなってくれる、そういう人を選べばいい。Yeah, because when you see you see the theory manifest in the qualities of another, it gives you faith that I can do that myself. その理論というものはね、その人のなりを見れば、これはこういう理論なんだけど、私もこういうことができて、こういう人のようになることができるって思えるわけじゃない？ Whereas Niranjan Swami was pointing out that devotee care means caring for their faith. で、そのニランジャのスワミがこの間おっしゃったようにね、ディボーティーの世話っていうのは、その人の信念を育ててあげること。When you actually care about someone, 相手の人をやっぱり気にかけてあげるということね。give them your attention and presence. そして自分のプレゼンスと自分の心をその人に向けるということ。Right? Niranjan Swami, he came all the way here really just to see Radhika. ニランジャのスワミが本当はラディカさんに会うためだけに本当はここに来たんだけれども。To encourage him in his faith. で、彼の信念をより高めてあげるためにここに来たわけでしょ。So, we want to become like that. だからそういうふうにね、なりたい。Then the people then develop trust or faith. そうすると、そこでもってやっぱりお互いの信頼関係っていうのがもっと深まっていく。So we actually care. で、そうやって相手の人を気遣ってあげるということね。And then besides that, we also have the ISKCON disciple course. で、その上にまたさらにイスコンの弟子コースというのもありますし。So gurus are not just supposed to willy-nilly just initiate someone. だからグルっていうのはただただね、こう自由気ままにね、入門を上げる人ではない。In ISKCON, we all have to cooperate. で、イスコンの中ではそういう意味で協力し合ってやっていかなきゃいけない。We can't just unilaterally act and do things. で、ただただ自分のね、思うようにこっちからこっちからこっちからっていく、そういうものではないね。That weakens the institution. で、そういうような関係だったら、この組織全体が弱まってってしまう。It confuses people. 人々もちょっと混乱してしまいますね。So we have the initiation course. だから、その入門のコースもあるし、And the devotees aren't supposed to get initiated without a recommendation letter from the local people. で、入門を受けるディボーティーもそこの地域の権威のある人の役員の推薦状がないと受けられない。Otherwise, it becomes very chaotic. そうでなければね、もうちょっと混沌とした状態に、混乱した状態になっちゃいますよね。Of course, there's always some exceptions to the rule. もちろんその例外もありますけれども。But generally, we want to obey these guidelines and boundaries for the purpose of strengthening the institution and creating an environment where people can develop faith naturally. だから規則やその境界線を守るということは、そうやって人々がこの組織という中でね、その各々の信念というものを高めていくことができるように、そういうものがあるわけですね。だからそういうものをやっぱり守っていかなきゃいけない。So we should have guru neutrality and also disciple course and these guidelines to help people develop their understanding and their faith. They should have knowledge and faith. だからその弟子講師とか、それからグルの中立性とかね、そういったものはその弟子たちがちゃんとした知識を持って、そして信念というものを深めていくためのものなんだと。そういうものがやっぱりなきゃいけないんだよ。Yeah, so we should make our decision on our guru based on knowledge and faith. だから自分の持っている知識と信念をもとにしてグルを選んでいかなければいけません。Make an informed choice. そうやってちゃんと情報を得て決めた結果で選んでいかなきゃいけない。And in the long run, this will help the disciple and also help
our society. そうすると、弟子もね、その長い目で見てもその助けとなるし、そしてその組織全体のね、助けともなるでしょう。Thank you, Nitai. So we better end here. All glories to Srila Prabhupada, all glories to the assembled Vaishnava devotees. ありがとうございます。ありがとうございます。 Hare Krishna. Thank you so much. 今日の夕方クラスやります。夕方7時半。7時半にクラスやります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。